Angusha ni kutakali waliotengeneza juu yako, wakatengeneza kuta la umasikini. Anza kuiangusha, angusha hiyo kuta, angusha hiyo kuta yaliyowekwa na wachawi, angusha hiyo kuta yaliyotengenezwa na waganga, angusha hiyo kuta yaliyotengenezwa na maroho ya kimapepo, hizo kuta ya magonjwa, hizo ndoto mbaya walioshusha juu yako. Masaa kama haya, tuma moto, tuma moto. Somebody send a fire. Fire kwa wachawi, fire kwa waganga, fire kila mahali, fire kila mahali, fire kila mahali. Wachawi waiachie maisha yako, fire kwa wachawi, fire kwa wachawi, fire kwa waganga, fire, fire, fire. Mungu wetu ni moto ulao, na yeye yako ndani yetu, yanamaanisha sisi ni moto. Moto sasa iwake mahali hapa, moto iwake mahali hapa. Fire, fire, fire. Moto, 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 moto. Somebody sema fire, fire, fire sasa. Kila mahali, kila mahali. Huyu shetani ametuzoea, tunamwendea kiroho. Hawa wachawi wametuzoea, tunamwendea kiroho. Wamezoea kufunga ibada, wamezoea kuangusha ibada. Masaa kama haya, kila vikao sao, tuma moto kila mahali. Kwenye vikao sao ambao walikaa wakanena mabaya kwa ajili ya kuangusha kanisa, tuma moto.